Yoo bait o, tangwa itæ sang pha kat kani bait pyrkhai bait pha ym tip de pha kdup tu i ktien pha. Ileh. Ka bei, sa pyrkhai sang phi. Tu ka pyrkhai ho, ka men tam hai ma. Bait ma, yoo pyrkhai ka men pha pathan i bynta u Thunrang. Kynmoo pha ri ka kor ka salon ka burom ka yong pha. Tæ no ni ong i pha. Phi da wan wan maham maham bait ya nga. Hawa sneng da ong maham ne. Da yoo i o sneng ka bei nga. Swi o ya nia wa ka. I don't know why. Ka ong ti sur. Tip le nga stæ kamni bait, manda kmen a chakhim chalat. Wi ki lok wi ki jor, paralok parajor yong nga. Man man poi ha yung tæ kamni bait stæ sñiawsih o. Ym em kwah o kmen o pyrkhai. Khnang yow leh tang sñiawsih. Tip dong nga ma e man kamni. Tip hi se, ong leh sien da kmen a kar ka dini kmen a nai tæ daw chah tim bait ne. Hande klam chrai klam dam ka bei ya nga. Ni, ni, bha him beno tu. Dam i ki u pne tip met, met tæ na yoh nga suba si na jam bai pyrtha hi di. Dang hi ni sñiawthuh o, to hi wa ong o. Ile ma tin sar tæ ka bei ya nga kat ka di ti bei. Wa pa le wa bha. San pun le wa bha tæ ong ki. Re bha u to man pa la ni u to u payu. I i le ha jingim yong i yan ki khon da ne kita ki payu, kita ki payu kynthai da wan u bru wa bha hi ne. Ong ki kamtæ ka rau yu. Tæ ka bei wan tæ tin sar ka ya nga. Ka le wa bha hi katæ sñiaw ri ro sang ki bru ka. I don't care. Pyrkhat i tæ da lai, da lai ro i jai. Hey. Hey. Ym sñiaw mi wa klam o. Hey. Hey. Ham thap na ri thap. Thap mut pum sñiaw. Oh, ym khor mi nga jai ni, jingim yong mi wa em o. Tæ ya mi kini jingim. Wei manda klam am itæ manda ma thap. Ri tu kata ne lai ong ki katæ. Da yoo hi e wa bian pha klam ya nga. Tang khon pha le ym yoh de tang tu ba. Yoo, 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 krum tang katæ. Ta, ba sang mi le. U du kan i e ta ka man u i e pyrkhat nong. Nga sñiawsih e nong. Lada pynbeit mi tæ ka khon ka ros tæ nga sñiawsih e nong. Wa nga sah lang mi bru i jai. Tæ ym sñiawsih o. Ka khynnah wa dang khian wei toh mi ka kam ka khon. Pynbeit mi ka tæ. Cheiwan poi mi, cheiwan, cheiwan em poi, chei du jok ka sa poi mi. Tam klam li bha itæ wa ngi au pyrkhat. Ta tæ. Mut ong kamni ne. Da lut ka dakha u khon toh da ka dakha ba i u. Bian u bam de ktung tæ. E pisa na hini u thied dakha 1 kilo. O ngam em di kreh ni wan yoh pisa u i pha. Kaman dem em di kreh mi. Ni hi nong dam mi. Wei sñiaw phylla sang. Hawa. Chita niaw, chita niaw lai kreh mi tæ kaman ni ten di hi we wa dam mi tæ ong jong tæ. Is ma dam mi ki. Ham le ki wari tæ. Lai thir kata wut wut di ta miat. Mem di o, pha de phu ong ya nga. Kreh i pha pisa i pha u khon pha yi pha tæ. Kaman pan pha nga nga tæ pynlut ka pisa kata ni. Ho, lai kreh i sten re pynlut ka tæ kaman le pha. Ni thong thok lem tip ham thok ai to, i smart. Mem, mem lem sñiawthuh ko. Ani bekla sang to kop o kata ni ste. Tæ khai sap hi tæ pha i jingsumar pha ya nga, i jingsumar kylliang i pha tæ di khai sap hi. Mem kam de u yoo luti pha nga. Ni man bru tum ji ka biang to to sa sñiaw pha map. Ni sñiaw da sap ai lut i kyrdan o. Da sap ai lut o na dong cha dong, na dong cha dong, ba sap ai ka thang sang mynsiem o. Wei sñiawsih sang om ji de tang batai le tæ jingkthang. Tæ jingsñiawsih yong nga. Ni bha wa. Ba em ya bru wa. Khlem kor sang tu. U tu u M3 dep u nga propose. Ta ar snem katu dep u nga propose le. Dang na swe ba u. U dam pan jubab. Ka khlem raiñ ka rutu nai tæ, ym em bru de pyrthai ni. Kiwi ki bru tæ man propose ki ki kynthai tæ pun pun hi tæ. Jan ki u e jubab ki ki. Hynrei utu nu wan. Ong ai u e u pyrkhat chwa o. Ong u ruto, man dep tæ mong de u ya nga yi yi le skiu kiu ne. Manda ong ai u da hei. Mura u e jubab i mi tæ ong ai nga bun kam, bun kam, bun kam na bait. Sñiaw kor oi tæ jingim yong nga. Sim na bait. Ka ong kitu ki paralok nai tæ. Ym em jingmut sakhiat u nga se. Ym em jingmut sakhiat u nai tæ. Mare propose u tæ ne e cha bong u khlem dam u e jubab. Tang u ar ka tin bun tylli wan kitæ ki jingmut jingpyrkhat. Iwi wan tæ mynsiem ong ki. Boi lehse wa yi ma ai. Boi lehse wa tiñ u ya ong ano na ma ai tæ ym kwah de u jubab o. Ani chibun kitæ ki jingmut tæ ki jingpyrkhat u wan ha nga. Tip de ai tæ tang batai le. I maya na ai tæ tip de o maya u nga. Ida. Em, tip o, kata le. Jingim, jingim, jingim. Ka jingim kawa songsat, sohsat na mare ong ki Khasi. Ka jingim yong nga tæ sñiaw sohsat sa nga ka skhiat. Sñiaw kjut u tu dohnud, kjut u tu mynsiem o, man ka sngi bait u pyrkhat o. Mar pyrkhat o ya i suk mynsiem nai tæ suk o chong semen. Tang u pyrkhat wan o ya ki bru. Pyrkhat wan o ya ki bru tæ sñiaw o. Sñiaw kwah de u lai chibun chibun ne. Su ya nga bit kle ke ki bru klam ki bru le la kat pha. De yong doktor pha le ym ya thoh ym ya bia de pha ne. Hum yoh bru ka tæ ka mon le ka. Ha kiwa mon tæ mon ki nga. Kiwa mon ya nga du kiwa em mon tæ krum ki. Tang mon ki em. O ka jingim, o ka jingim kam kani han pa ya. Kong, excuse me. Oh, ile mai. Yo bi kong. Mut u kylli phi tæ. Mut u kylli phi wan mai kong i yung doktor Rian wa em kam u yu phi. I kam ki tæ mai. Wa em kam pa o. Ani ka man ko nai phi le i personal problem yong nga tæ kong. Ile em chait phi mo? Chait tæ, chait i on rei. Em i tæ personal problem yong o wa nga se. Tæ le ma kong, ben phi jubab ya nga. Ble pham tipmit pha nga mo? Aha, ka man tipmit phi, tip phi. Nga ka doktor Syndai. Wei wa para kelas sa Rian o nga. Ah, kamtæ, are, nice to meet you, doctor. Nice to meet you too. Tæ, kammon ong ai tæ, ni pha. Nga katæ wa yang o heini, wa yang o Rian se nga la yang o heini. Tæ, da wan se yung yong nga. Tæ la nong la hang e yung yong nga. Ni pha em yung yong o katæ ma di pynyoh phi, ma pynyoh o i phi yung u le. Ha yung yong phi. Ha yung yong phi u la ya. Ha, stem, em u tæ Rian, o stem ngait. Phone o dei phone mai o ngait phi. Kammon itæ? Kammon itæ? Ile em trust phi nga doktor le dang ar ka tin phi ma. Ta, phi ni tæ phi du ong phi da wan ha yung yong phi tæ. Tangwa manda em, manda, I mean manda i tæ. O nga sa prom tæ kam. Em kwah o sñiaw phi. Tam phær i tæ le la yung yong nga. Le la phi phrang. Ta ba sam phi tæ doktor, ndu cham bru sam phi. Khein da ngam tip ko. U thok e khai ni bro le. Wan Rian ha yung yong nga. Pli krat. Mai, ka Pinky. Kammon lai ka chu doktor, tai doktor ai tai. Ri chu lai, lai ka lam ai o. Kammon ka tu khynnah. Ani je wan ma ai tai tkrong, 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 tkrong na wa lai ko. Ish. Ka Suya tæ, ka Suya hi u best han chibet chipor yow i chong. Suya tæ mem tam ka Suya. Katai tæ nang chalar, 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 chalar ne. Han da ong ka ex girlfriend yong nga le. Ni mem best ka, ka best ka Suya, ka Suya. Da he, wi he, wi start pyrkhat, wi biang khi, biang kre ka ti wan, yi, yi lem mem. Katæ tæ akrai ka bei ko. Wi chong u ka tæ ak boss ka bei ko nga bei u le bro i chait. Uff. Ish. Sñiaw ba bi o i tæ chong u ka. Tang na da yut wan ka de. Sñiaw. Mem kwah u thuk lok chibun tylli. Wa ka pli ka Suya wa ka. Nga da wi bakla li chong wa ka Jil. Ni bha, ni bynta ka Jil hi. Ye chynga yo wa ka pli ka Suya le. Has tæ doctor, promise bait phi doctor li thuk ka phi. O, tæ ka tæ, tæ ka man u le. Ta, e pa ka cha yung ta chan dong hi ka bei. Ye kam em mo ne. Tæ, phi da phone ka nong em mo ne. Katu tem tu ra phone ka ka cholai ka le ong ya ko. Man ra phone ka nang phone phone ka bei pa ka ka tem em rap ko, em ra phone ka. Man em ra phone ka da tim ki ka tæ. Siang ba phi doctor khana bait tæ. Ya nga le u ong wana ya ka pli nang. Nga le ba class tæ ko tu ko sngi wa chan ri tæ mem yoh u khana. Hynrei di yoh jingbit wan o lu i mitri. Dep ong ai o tæ ong u ya nga. Khana bait ka le yong u kli ko na tæ. Kwah yoh su khana i ka. To khana phi doctor nga please. Adi kwah tæ u khana ha ka hi tæ ka man chai tæ u khana ha phi. Ani phi ham ting doctor. Ha nga le chu ha tæ. Ka wa ngai best friend hai tæ please phi doctor. Okay, tangwa ham ni start ktien ai ka leng ka leng, ham ra ai ka ka leng ka leng ma. Da tip hi le. Ani u krum start ktien ra ka leng ka leng to khana bait wut wut. Gal teng ware phi nga nga ong i phi ngam to ka bru start ktien. Nga le bakla bait tæ ki wi le bakla bait ki tæ. Da de bakla yong ka pli ka paralok ka paralok ka yong nga tæ. Nga em ka ong sning ya ka nong to pong li dai saro ma ka. Phi le au bakla ka to sning phi ka nong tæ. U em tæ ra bakla ka to sning ka nong kam tæ nong i man bru. To pong li dai ka review tæ. I chibin wi tip i tæ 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 ni da ra ka leng ka leng da tip ka ong ki tæ. Mas ya tho sa ka mara le da tip ko. O ka tæ kam tæ kam tæ ne em bha em sñiaw tho ka mara re. Mi tæ tæ da step. Ani ni ka dong tæ chalak bon ktien sang pan dong kat kat tæ bait. Tæ, i ktien u im kna bla yow klam tæ ka ong tæ. Ha oi ktien tæ u im kna bla hynrei u thlit u mi na ki ktien ki yong phi tæ. Yow pyn ya pyn im ki bru le. Ta phi doctor tam boi aurim boi aura di tæ khana wut wut.